Restoran di Jalan Raya Pengosekan, KJ Desa Mas, Kecamatan Ubud, Gianyar kebakaran, duga Senin 4 Oktober sawetara jam 6 samja. Sing ada korban jiwa, cuman korban rugi nganti ratusan juta. Setonden kebakaran, saksi I Gusti Ketut Jayeng Saputra ningeh ada anak makraikan uli ané ngliwat ngaba sepeda montor. Ané ngaba montor ento ningalin ada andus makupuk uli lantai 2, soasonet restoran ané sedeng mabenahan. Mara ceka, apiné suba ngenah di lantai 2. Saksi lantas ngubungin pemadam kebakaran Kabupaten Gianyar, sawetara jam 6 liwat 10 menit, lelima armada pemadam kebakaran Gianyar ajak armada water cannon Polres Gianyar neked di lokasi. Apiné mara mati sawetara jam 6 lewat 45 menit. Kapolsek Ubud, AKP I Made Tama nyelasang, bangunan ané kebakaran ento gelahanga tekén Déwa Kompiang, Tapa Brata, uli Banjar Pengosekan Kaja, Desa Mas, Kecamatan Ubud, Gianyar. Uli taun 2019, séwana tekén Ni Made Toya uli Banjar Dinas Tegal Sari, Desa Tianyar Barat, Kecamatan Kubu, Karangasem. Jani bangunané sedeng renovasina. Kapolsek Made Tama kondén bani mastiang apa makada bangunané ento kebakaran. Cuman tapsira ada kongslet listrik, apa buin pas kejadian ada ujan bales misi sedeng renovasi. Jani polisiné sedeng nyelidikin kasusé ené. Tim Bali Express ngelaporang.